Di video ini saya akan mengupgrade SSD NVMe di unit Lenovo ThinkPad T14 Gen 2. Pertama-tama membuka baut backcase terlebih dahulu dengan obeng elektrik. Nah, saya buka baut dari sebelah kanan ke kiri, lalu bawah sebelah kanan, tengah, dan bawah sebelah kiri. Kemudian saya membuka backcase dari bagian sebelah belakang, lalu ke sebelah kanan, tapi abis itu langsung ke sebelah kiri ntar. Nah, ini sebelah kanan nyambung, sebelah kanannya dicungkil-cungkil, kemudian sebelah kirinya juga nanti dicungkil. Nah, ini langsung di sebelah kiri dicungkil. Nah, seperti ini. Kalau kiri kanan yang sudah dicungkil, tinggal dibuka aja dari belakang, ditarik, krok. Nah, kemudian saya buka port baterainya. Nah, setelah port baterai terbuka, saya buka baut SSD bawaan. Nah, ini dibuka dulu pakai obeng biasa. Kita cungkil juga SSD bawaannya. Ini kapasitasnya 256, bawaannya 256, merek Western Digital. Ini Gen 3. Kemudian diganti dengan merek Vigen 512. Kita pasang SSD barunya. Nah, kita baut manual. Biasa saya kalau baut begini saya pasang manual. Kalau baut kayak backcase itu pakai obeng elektrik. Setelah baut terpasang, kita colok kembali port baterai. Habis itu kita tutup lagi backcase-nya. Ini kan hanya mengganti SSD, mengupgrade. Nah, tapi ini dari sebelah kanan dipasin dulu nutupnya. Ini kalau salah nutup bisa jadinya longgar. Dari sebelah kanan langsung ke sebelah kiri ditutup juga. Kemudian bagian depan, setelah bagian depan baru bagian belakang. Terima kasih telah menyaksikan video saya. Jangan lupa subscribe dan tinggalkan komen untuk bertanya. Terima kasih.